Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Чӑвашлӑх тӗнчишӗн палӑрмалла черетлӗ пулӑм ҫитет. Чӑваш халӑхӗ тӑван чӗлхепе диктант ҫырма хатӗрленет. Ҫакнашкал акци ирттерес йӑла вырӑссенчен пуҫланчӗ пулин те чӑвашсем проектӑн пӗлтерӗшне тарӑнлатни паха. Чи авалхи илемлӗ чӗлхесенчен пӗри шутланакан чӗлхене пулас ӑрусене те пехиллес, унӑн пуянлӑхне упрас тӗллеве тӗпе хунӑ. Ахальтен мар йӗркелӳҫӗсем пӗтӗм чӑваш диктантне Чӑваш чӗлхи кунӗнче ҫырма тӗв турӗҫ. Пирӗн студи хӑни Вӗренӳ институчӗн наци вӗренӳ центрӗн ертӳҫи Ирина Алексеевна Степанова. Ирина Алексеевна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Кӑҫал пӗтӗм чӑваш диктантне эпир виҫҫӗмӗш хут ҫыратпӑр. Акци йӗркелӳҫисем камсем пулӗҫ, мероприяти хӑҫан тата ӑҫта иртӗ? Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци кӑҫал ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑвашсем пурӑнакан пӗтӗм тӗнчери хулапа ялта иртет. Кӑҫалхи чӑваш диктанчӗ акцине Раҫҫейри литература ҫулталӑкне, Аслӑ Ҫӗнтерӗве тата чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ. Йӗркелӳ ушкӑнӗ пысӑк. Чи малтан асӑнмалла, вӑл пирӗн Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ, Вӗренӳ институчӗ, унсӑр пуҫне Чӑваш наци радиовӗ, Чӑваш наци телевиденийӗ, Хыпар хаҫат тата икӗ пысӑк патшалӑх университечӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ тата Чӑваш патшалӑх университечӗ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци Шупашкарта виҫӗ вырӑнта иртет. Вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, чӑваш филологи факультетӗнче. Ҫак факультет пирӗн Президент бульварӗ 19-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ, унта 201-мӗш, 400-мӗш аудиторисенче. Вӗренӳ институчӗ Горький проспектӗнче пилӗкмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ, унта акт залӗнче тата 215-мӗш аудиторинче ҫырма пулать. Унсӑр пуҫне кӑҫал Чӑваш педагогика колледжӗнче 14-мӗш, 17-мӗш тата 20-мӗш аудиторисенче ҫырма пулать. Иртнӗ ҫулсенчи диктант секчӗсене Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер тата Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Марина Карягина хатӗрленӗччӗ. Кӑҫал диктант тексчӗсене кам хатӗрленӗ-ши, текстне кам хатӗрленӗ-ши? Диктант текстне суйласа илме малтан конкурс йӗркелерӗмӗр. Ҫак конкурс ака уйӑхӗн 15-мӗшчен пычӗ. Текстсем тӗрлӗрен пулчӗҫ. Уйрӑм ҫынсем хатӗрленӗ текстсем те пулчӗҫ. Писательсен хайлавӗсенчен илсе ярса панӑ текстсем те пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле пӗтӗмлетӳ ҫавӑн пек пулчӗ. Йӗркелӳ ушкӑнӗ пӑхса тухрӗ текстсене. Диктант тексчӗ Леонид Маяксен паллӑ чӑваш ҫыравҫин текстӗнчен илнӗ, калавӗсенчен илнӗ. Мӗнле темӑна халалланӑ-ши? Вӑрттӑнлӑх мар-и ку? Вӑрттӑнлӑх мар. Кӑҫалхи ҫул Аслӑ Ҫӗнтерӗве диктант та ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ пӗтӗм тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ Ҫӗнтерӗвне халалланӑ текст. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем валли кӑҫал мӗнле ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ-ши? Хӑйсем пурӑнакан вырӑнта диктант ҫырас кӑмӑллисемшӗн 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗ тӳрӗ эфирӗнче тата наци телевиденин тӳрӗ эфирӗнче итлеме пулать, итлесе ҫырма май пур. Бланксем, диктант бланкӗсем пӗтӗмле йӗркелӳ сайтӗнче вырнаҫнӑ. Диктанта пӗтӗмӗшле ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн кашни хӑй хӑйӗн ӗҫне сканироватласа пӗтӗмӗшле ярса пама пултараҫҫӗ. 10-15 минут хушши йышӑнаҫҫӗ вӗренӳ йӗркелӳ ушкӑнӗ. Харпӑр хӑй ҫырнӑ текстне кӑҫта ярса памалла? Е мӗнле пулсан ятарлӑ адрес пур-ши? Йӗркелӳ ушкӑнӗ ятарлӑ ҫак акци валли ятарлӑ электронлӑ адрес уҫнӑ. Диктант 2015 пӗчӗк ҫури тетпӗр ӗнтӗ пӗр собачка урӑхла вырӑсла каласан яндекс.ру. Пӗтӗм пӗлтӗрхи диктант пӗтӗмлетӗвӗсене тунӑ май мӗн калама пултаратӑр? Мӗнлерех иртрӗ акци? Ҫыракансен, тӗрӗслекенсен, йӗркелӳҫӗсен шухӑш-кӑмӑлӗ еплерех? Пӗлтӗрхи пӗтӗм чӑваш диктантӑн акцине 2000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Мӗнлерех пӗтӗмлетӳсем тума пулать-ха? Ҫулсерен акцие хутшӑнакансен шучӗ ӳссех пырать. Кашни ҫул тенӗ пекех вӗсене хутшӑнакансене сертификатсем панӑ, ӗнентерекен хут акцие хутшӑннӑ тесе. Чи лайӑх ҫырнисене парнесем парса хисепленӗ. Кӑҫал та ҫав мӗн пулать пирӗн юлатах, ҫавӑн пек сертификат парасси те, парнесем парасси те ҫав йӗрке пулать. Ҫитменлӗхсем илсессӗн ӗнтӗ вот хӑйсем вырӑнӗнче пурӑнакансем хӑйсем тӗллӗн ҫырнисем хӑйсен ӗҫӗсене ҫитеймеҫҫӗ пуль тесе темиҫе хут янисем пулнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрӗслекенсен икшер-виҫшер хут пӗр текста тӗрӗслеме, пӗр ӗҫе икшер-виҫшер хут тӗрӗслеме тивнӗ. Ҫав кӑна. Ну ӗнтӗ пире йӗркелекенсене ҫак акцие нумай ҫын хутшӑнни вӑл, паллах, савӑнтарать. Кӑҫал та ҫак акцирен ҫынсен хисепӗ шучӗ нумай пуласса шанатпӑр. Ытларах мӗнле йӑнӑшсем яраҫҫӗ? Орфографи е пунктуаци йӑнӑшӗсем? Ну, йӑнӑшсене пӗтӗмӗшле пит япӑх ҫырнӑ тесе каласшӑн мар. Пӗлтӗрхи, тен, маларах хатӗрленӳ урокӗсем ирттернипе ҫыракансем япӑх ҫырнӑ тесе каласшӑн мар эпӗ. Кӑшт орфографи йӑнӑшӗсем те пулнӑ, пунктуаци йӑнӑшӗсем те пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ вӑл кӑшт манса кайни. Эп каласшӑн чӑваш чӗлхи пунктуаципе диктантне лайӑх ҫырнӑ тесе. Елена Алексеевна, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.